La, ọse mwẹ. Ọbava. Ọbokhian. Na, I te gualọ ovbi iye ne u koko ọmọ. Iye ne u koko ọmọ? Ẹn. Ọ ma biẹ? Erriọ iran khare. Ẹn. Ẹ wẹ ima na ọ ye. Ẹvbo ne ọ dia kọ ghi ima na ọ ye. Ẹn. La vbe tie ẹvbo uwa na. Ẹvbo Ẹzẹla. Ne irẹn ye ne I na gha gie iyaro. Ẹn, erriọ iran khare, a gie iyaro. La vbe a ya miẹn ọẹn. Ẹ ka bọ rre emwa. U gha gualọ igọgọ ni fo. U khian kherhe, ẹvbo iye ne u koko ọmọ khian ka wa sẹ. Ẹ wẹ ima na ọ ye. Kọ zẹ da rre do a tuẹ ọdọ wẹ ima. Wẹ sẹ. Iyọn. La ọse mwẹ gui o. La ọ, vbe a tie eni ruẹ? Vbe ya de yi, wa ye eni mwẹ ru. Ra mọ iye ne u koko ọmọ ne u gualọ. I tua eni mwẹ. I tua ne ọ ya khuankhuan, a tie mwẹ. A deghẹ wọn. Iye do. Ọ ma te gui. Igho si igho. Igho. Sẹbi yẹdima. Wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ. Wa na do gu vbe ghọghọ. Ba ghi ru vbe te ya o. Ya ma ma do vbe ya o. Emwi na ghi ru vbe te ya o. Ya ma ma do vbe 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 ya o. Sigho, sigho. Sigho. Iye ne u koko ọmọ. Heni. Ee, wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Wa wẹ sẹ. Ọmọ na. Osague. Osague. Osague gberra dia. Izẹ gha dẹ sẹ ghẹ werriẹ o. Osague gu iyuẹ dia o. Izẹ gha dẹ sẹ ghẹ werriẹ o. Izẹ gha dẹ sẹ ghẹ werriẹ. Izẹ gha dẹ sẹ ghẹ werriẹ o. Sigho, sigho. Sigho. Sẹbi yẹdima. Wẹ sẹ. Ahọ mọ ẹni. Osague. Vbe wọn. Ghẹ, umebo. Umebo. Giving. Kokodia. Ekokodia ne ọ dia wa na dia otọ mwẹ. Agbọn na Osague, ọ gha furre nuẹn ni o. Isẹ o. Ọmọ. Isẹ. Kokodia na khin, wa ikoko uwa, ẹ ghi zagha Osague gbe wẹ nọ mọ. Wa rre agbọn na khian rrie. Wa ma. Ẹhẹn. Wa, iyọmọ. Wa rrie mọ. Osarugue mwẹ o, ne imẹ ya guẹ. Azẹgho yo rre ama miẹn otọ mwẹ. Osogho yo. gbe. I gha tie ẹbọ na vbe tie nabọ mẹ werriegbe. Ghe, ghe ọkpa, ọkpa vuọn otọ vuku. Uhan nian. Wa gha na agbọn vbe la rre vbọ. Wa mu ẹdẹ dọ, ọ wẹ mẹ ọnrẹn khian si ẹzọ ni ma. Ghẹ mwẹ ọmọ ne ọ biẹ biẹ kọn. Ọ wẹ iran mwẹ gha ta wẹẹ, ọmọ ni gbe obiẹ ne irẹn nọ vbe ẹghẹ okuo. I ma khama ghi gualọ ọguọmwa dia o. Ọ ma, vbene a na miẹn wẹ iran piẹn mwẹ, gbagbe emwi ne ọ ma gua mwẹ egbe, ọ yọ mwẹ egbe na. Osanobua si ọgiẹ ọtọ rre do obọ hin ima vbe ẹdẹ ọkpa, ọ gha miẹn, ọ gha miẹn. I, ọ khian mwẹ. Vbọ khin? I, ne mẹ nọ give you no mẹ. Ukusẹ ni wewe, ne ra fu mu rre nọ. Ukusẹ mọ kpọlọ. Usẹ ni wewe. Gha ni khin? Ẹ wa wa tie ẹre ye Osague. Ọ wẹ na, ọ wẹ igbọbiẹ ni ẹmwẹ ghe okhuo ghe ra. Mẹ ghẹ ghe ọmọ ghe ra kọ vbe adesẹ ne vuọ owa. Ẹhẹn, ọ diọn si ẹre ne uwẹ ọkpa na talọ. Mẹ talọ. Iye egbe balọ gbe. Gha ọdafẹn ne ọ yan owa. Wẹ ne ọ ra evba mwẹ. Evba mwẹ ọ yan owa. Emwi ne ọ khọn kun ye owa ẹre. Ọ ma ka vbe ọkpa. Okhuo biẹ ne ọmwa dẹ. Evba mwẹ ọ suẹn egbe na balọ. Iye Osanobua. Ẹ, u rhovbiẹ mwẹ. I ma rhovbiẹ ọmwa tua mu egbe. A gha guẹ zẹ iro ghẹ mwẹ. A ma guẹ zẹ ghẹ mwẹ. Wọ ya vbe. Wa ya vbe gha mwẹ ọdọ nọ fu. I ma yayi ghe ogun mwẹ guan na. Tota, kevbe ọ tua mu egbe. I ma de ya ke ni ye vbe ba ọ. Ẹ, gẹgbẹ ọkẹ nọ. U ma na ke ru rre wa rẹn. U ma rre wa rẹn. I ma gha tu wa kun ẹn. Ẹ vbe tie ọghomwẹ na. Iye Osanobua, ọmọ ni mẹ si osi na. Ọ da wa gbe, eki wa fi. Osague o! Ọmọ, ọmọ. Ghẹ si osi mẹ, agbọn wọ vbe, agbọn imẹ mẹ vbe vbe. Ẹ o! Ẹ o! Ẹ o! Osarugue, ne imẹ ya gu ẹ o. Osarugue o, ne imẹ ya gu ẹ. Azẹghẹ ya gho rre ya. Esọsi kede. I ma ka khama wẹ ne u ghẹ ye esọsi vbe owa na. Avbe ọghan na. I, Bible ne uwa mu gua, ọ ya mu agbọn ru. Ẹhẹn, ẹmwẹ ne I ta ghi ya ma agbọn. U gha vbe iko. Iye Osanobua mwẹ, ọna ghi vbe nọ a? Okhuo esọsi ghi vbe nọ a? Ọmọ ọpẹ wa gba nẹ, ọpẹ wa gba nẹ ọghan na. Wa miẹn. Osarugue, ne imẹ ya gu ẹ o. Osarugue o, ne imẹ ya gu ẹ. Azẹghẹ ya gho rre ya ma miẹn otọ na. Iwasagho ya gho rre ya ma miẹn otọ na. Rhunmwuda Osarugue ne I ya gu ẹ o, vbe ẹdẹ agbọn mwẹ o. Osarugue o, ne imẹ ya gu ẹ. Ọmọzẹ, Mọrọvbiẹ. Ọmọzẹ, Mọrọvbiẹ. Ọmọzẹ, Mọrọvbiẹ. Vbe Osarugue rre emwa, ehe eva ma hẹn ima. Osarugue ne ọ zua ni, ne ọ ye muẹmuẹ ni. Wa zua. Uwẹ Osarugue gha nọ. Ẹ sikẹ mwẹ, wa sikẹ mwẹ, wa rua wẹ. Ẹ i mẹ vbe. Ama. Ọmọzẹ, Mọrọvbiẹ. Ọmọzẹ. Ẹhẹ, Ọmọzẹ mu mwẹ. Ẹ o, Ọmọzẹ. Ọmọzẹ mu mwẹ gbọtọ. Ẹ, wa rhie mwẹ la. Mọrọvbiẹ, ya kẹrẹ. Ke, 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 ke. Ọmọzẹ, u ma de vbe gbọdọ. Wọ rrie, ẹ die owa ya, wa lele ore khian. Wa. Vbe ye. Ọse mwẹ ne egbe ma rran, ẹ wẹ a ya tuẹ. Uwẹ vbe odọ. Ọ na wẹ iwa o. Ọse wẹ ne egbe ma rhan. Ẹ ye. Ẹ ọ ya tuẹ uhunmwu re. Ẹ ye. Ọni uwẹ. Iye. Te uwa sẹ mwẹ ye emwa. Wa ghẹ sẹ mwẹ ye emwa. Ewu. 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 Ghẹ o. Yo. Ọkpẹ orere o. Ọmọ ne ọ wa gbe isẹ yọ. Ẹmwẹ Osague ẹ i kha. Ẹ tu wu rhie ẹre owa na rre. Ọkpa vbe ima vbọ re, ọ khian die owa na ya. Rhunmwuda, ẹmwẹ ọnrẹn, ọ sẹ mwẹ kpẹ nẹ. Ọkpa vbe ima, ọ khian die agbọn na ya vbe owa na. Ẹ tu wu rhie ẹre owa na rre. Lare, u gha rẹn wẹ ẹmwẹ Osague gu ẹe ban, wẹ ghi rhie ẹre vbene u tae. I rinmwian iran nẹ vbene a rinmwian. Ne u lahọ ne u rhie ẹre ba ọmọ koko, gbe vbene u kha kha, wa wẹ mwẹ ghi ru. Wa dọghe! Ọna gu miẹn ya san vbe ẹse. Akpia na, erriọ khare, ẹsọ rẹnrẹn, ne I ru ne Osague. Oghodan iran ya san mwẹ ẹse o. Oghodan iran ghi ya san mwẹ ẹse. I tua rrie agbọn ne ovbi akhuankhuan, ẹse vbe ọ gha gbuẹ. Ẹse vbe ọ gha gbuẹ ne ugbẹn ne uwa rrie agbọn sẹ, ẹse vbe ọ gha gbuẹ, ẹsamu ghẹdẹ ọgbọ ghẹdẹ. Uwa sẹ o, uwa sẹ, uwa sẹ. Ẹsọ ne u ma wa sẹ, uwa sẹ. Wẹ ghi vbe ya filo ye ẹkpo vbene u ka ruẹ, ne u ye owa khẹ mwẹ dia. Ifẹn mwẹ rhie egbe wẹ te irẹn la. Ọghẹdẹ siẹn kua wẹ te irẹn gbogbogbo. Abuya. Ikhurẹ iran nọ kama okpia na. Wa ma dọghe guako. Uwa sẹ. Wẹ, mẹ gba ruẹ nẹ, I gba ruẹ nẹ, u gbe itẹtẹ, orhu ọ ye. Wẹ, mẹ vbe zẹ lọghe uwẹ ba ẹmwẹ ọmọ na. A vba egbe. Mẹ, ẹ i mẹ rhie mwẹ. A ma na, a ma yan ru, a ya wẹ ẹse. Urẹ vberriọ. Akpara akpirri ọ ye uwa ẹdẹ mu. Ọ wa ma. Ghẹ, mẹ ye obọ ye rẹ ne ofẹn vbe egbe ẹre. I gha zẹ lọghọ, ọ ye obọ ẹre, ọ ya rẹ hẹ kpa. Do tile. Vbe ẹtin ruẹ ra vbe ẹtin Osanobua? Mẹ tọghọ mwẹ nẹ. Oho. I tọghọ mwẹ nẹ. Mẹ gba wẹ, I wu gbe itẹtẹ. U gbe itẹtẹ. Ọyanyan ku ọkan ne u gbe. Ghẹ, vbe ẹtin Osa mwẹ ne u da si, te yan wẹ ya fẹ khian di owa. Iye Osanobua! Mẹ tọghọ mwẹ nẹ. Vbe I mu ẹre dẹrriọ ọghe ọmọ na, I wa kakabọ rinmwian ne u lahọ, ne u rhie ẹre ba ọmọ koko. Ẹ o, a gua, ẹdẹ ẹ ma miẹn. Uwa sẹ. Uwin gu ẹnrẹn, vbe ọ kigha rẹn. Iye! Irẹn ghi vbe zẹ nian ighẹ ẹ o miẹn ọmwa kuku. Ọmọ ne mose mose, ọ ghi ba khian muẹn. Wa mu gu ẹnrẹn avbe agbọn, wẹ, mẹ vbe zẹ lọghe uwẹ ba ọmọ na. A vba egbe. Ọ ma iwinna gha rrie rẹrẹ, erha na wian vbe kpe ọma. Iye vbe ne saka re. Ọma. Ẹ ye vbọ rria. Ọma ma. Ẹ ye vbọ rria. Ọma. A vba egbe. Talẹ mwẹ lọ. Ọmọ ne ọ wi yẹn vbiẹ. Yẹn vbe vbiẹ. Ugue o. Yẹn ye. Lahọ mama. Avbe ukpọn ne ọ rre evba ukpẹ, ne u viọ ọkọ ye owa. Ukpọn ni viọ otọ vba ni u ghẹ ya. Eghi dẹ ẹre ni u zọ. Wan. Eye. Lahọ mama, ọkpan ne erha vbe ya rrie evba, u viọ ọnrẹn otọ rre o. Iyo. A ma khama wẹ, o ẹ ma wẹ. Baba, I gha ọnii do gha vbe owa ruẹ. Emwi ne I ye ruẹn asansan, I ma ẹghẹ ọre nọ ruẹn. Vbene o. Ọ gha piẹn mwẹ ewe, ya vbiẹ nẹ. Ọ piẹn wẹ ewe. Wẹ mwẹ iwinna vbe owiẹ na. Wẹ vbe ovbi amimi ọre wa vbe gba vbe ne iyẹn wẹ ọkpa ne ovbi Osa na. I wa khọ o. Ọ ma, ẹ ma fian ma. Emwi rhọkpa ẹre. I ya wẹ emwi ne ọ wẹ ne u ru. Wa rrie eke ne uwa rrie. Ẹ o. Ẹ ru owa. Rhọkpa ẹre. Ne uwa gba rre owa. Ma vbe baba. Wẹ vbe baba. A only baba. Ne u ghẹ gbuẹ. U gha rrọọ wẹwẹwẹ lẹga mwẹ mwa. Ghọe, I tama ruẹn, u na mu ẹko vbe owa na, unu a la biẹ, wa miẹn. Osanobua mwẹ, imẹ ya gu ẹ. Osanobua mwẹ o, imẹ ya gu ẹ. Iwẹ mu ba na bọbọ mi vbe ọkpọmwa ne uwa mu. Ẹ te wa tuẹn nọ, iran wẹ ọ tuẹn. Ẹ ọ kẹ mwẹ ye mwẹ. I ma rẹn vbe ọ ya dee. I ma rẹn ẹdẹ. Ovbi ọkpọmwa zẹ. Ọnii nọ rẹn sẹ ẹgbẹe. Ọga ni mu khian. Ẹ ọ ya vuẹ mu ladian. Ọ wẹ ọmọ ni gbe biẹ ni. Ovbi ọwọ. Ọ wẹ ye. Ọ sẹtin gha ẹmwata ban. Wẹ ikpẹ iran fo ne ọ biẹ lẹlẹ, ne ọ rre ke do biẹ ke ibiẹ gua ne iran, ne ọ rre owa rẹn. Ne ọ ya kpa mwẹ odin vbọ. Ọ wẹ, I gha le evbare, ọ wẹ irẹn. Erhẹrẹ muẹn. Ẹ vbe ọnii ọkpa. Ugbẹnso ọ wu gha ẹre a vbiẹ. Ọmọ wo do ye fi baba na. Ọ gha rrie odọ iye nọkhua ẹre. Ọ rhie ẹre ba egbe. Ugbẹnso ọ gbe ikpẹdẹ a. Ikpẹdẹ isẹn. Ako! Ẹ i yan biẹ ọe. Ẹ i yan biẹ ọe yeye. Ẹ i yan zẹdẹ biẹ ọe. Igberọkpa ma biẹ nẹ, ighẹ ọ ye. Ikpia, iran kan gbe. Ẹghẹ ne uwa ghe ọhanmwa. Ah! Kakabọ gba kotọ vbe egbe ẹre. Yes, sir. Ẹ vbe owa ni. Ẹ vbe owa ni. Ghẹ. Sokpan ma ya biẹ ọmọ ni vbe emwi. Ẹ zẹdẹ biẹ vbe emwi. Gu mwẹ khama, u miẹn emwi rhọkpa ru. Ọ vbe gha kpọ sunu. Ẹ vbe ne ọmọ na sunu na. Ẹ wẹ ghẹ na miẹn emwi ru nẹdẹ sunu. Ẹmwata ọ gele ta na. Oho. Ọmọ na sunu. A na kha wẹ eni a gha gbe, eni a gha mu. Ọ gha sunu nẹ ban. Sokpan ne okpia ma ba viẹ, ọ diguẹ, ọ wẹ iwinna eso ẹre nọ. Oh, ẹ ba wẹ die ẹmwẹ ne imẹ tama uwẹ. Ya tọn enu gie kpa. Vbene ọ ma na ezi nian na, vbe akọn a gha kọn, a na wẹ ba. Ma miẹn akọn na ne uwẹ gie na gha kpan nẹ. Irhiorhiọ gie wẹ go yọ ẹse mẹ. Ọ gha ye obọ ẹlẹ hẹ ye owa ni. Vbene ọ ma na rrọọ hẹ ye owa ni, ọ ya miẹn egbe. Ikpia. Iran kan gbe. Ẹ, I ghẹ ghẹ o. I ghẹ ghẹ ọmọ gha kọn wa desẹ ne bu owa. I ma vbe ọ ya dee. Vbene u gun mwẹ guan na. I ma rẹn o. Kí ló dua no gbe nẹ vbiẹ? Emi egbe vbe na wa. Osanobua mwẹ o, imẹ ya gu ẹ. U ma te khian ghi rrie owa. Ẹ mẹ mẹ. Ẹ mẹ mẹ. Ẹkẹ ne I wi rrie, u ma gu mwẹ yo. Evbare, ẹko mwẹ wu ni ya rrie eke ne I rria. Ẹ, ọ la wẹ wẹ a ye ya lẹ mwẹ. I tua nọ, I tua nọ ya khuan khuan, ovbi okhuo. Ma dekun egbe mwẹ ki, de ne ugbẹn ya mu ẹkpo ye otọ ni. Tua. Ẹne ye ra. Ao, eni ọnrẹn kpokpọ. Ọ wa ye rrọọ egbe, vbene u tae na. Ọ wa ye rrọọ egbe, I ma ya dekun egbe. Mẹ ghi ghe iko gba vbe ẹki. Uwu ẹki. Iran ma da nọ, mẹ na sikẹ. Mẹ ghi ghe ọ de nene okhuo yi. Ọ wẹ irẹn sẹ vbene iran rinmwian sẹ, ọ wẹ irẹn sẹ. Ibiẹka wẹ nene okhuo ye owẹ vbe owẹ, ọ ma fian, I ma rẹn. Mẹ nian ghi dẹghe ọzẹ. Ọ na isokhuo nia, ma na do ghọghọ mu egbe. Ma i gua keghi vbe a ghe vbene ima ya ghọghọ mu egbe hẹ. Ọse wa gele a khin vbe ẹghẹ ni. Ọse ma wa ye khin o. Ima ma ghi a miẹn egbe ẹghẹ hia kẹkan. Ọse ma wa ye khin. Eghi miẹn ọre o. Vbene irẹn vbe ogie do ya rọnmwẹ egbe hẹ, ọ tama mwẹ sin. Ọ tama mwẹ sin. Ogie ọmwa mwẹ. Ogie ọmwa mwẹ o. Ogie ọmwa mwẹ. I tua. Ọ wẹ irẹn ghi die ẹki, irẹn ghi sẹ ẹki ẹdẹ ọkpa, irẹn ghi miẹn okpia ni wa mu ikun zo. Ọ wa mu obọ, ọ wẹ irẹn na sikẹ ọre, ọ wẹ irẹn na sikẹ ọre. Ọ wẹ irẹn ghi ghe ogie nọ. Ọ wẹ ogie ghi dẹghe, ọ wẹ ọ na ha. Ọ wẹ ọ na wẹ, irẹn wa dekun zo na, irẹn mu rrie owa, iran ya rrie emwi vbe avan na. Ah, ọ wẹ iran na si nene ikun zo, iran na si lele a rrie owa. Ọ wẹ iran ghi sẹ owa, ọ wẹ iran le, ọ bọbọ te izọ. Mẹ gba ikhuo, mẹ gba ikhuo. Ẹmwẹ a ma ta na, ikhuo vbe ẹmwẹ miogho. Ẹo. Vbe ọ ghi ikhuo vbe ọ ghi miogho vbe ọ na yi, la gun ẹtẹ mwẹ ni ho ni ta. Mẹ tọghe mwẹ nẹ si. Ọ wẹ iran ghi sẹ owa, ẹ ghi miẹn, ọ ma rhie okhuo, ọmọ owa. Ọ wẹ iran na ghi gba do a irọ. Ọgba. Ọ lele amwẹ gha rrie owa. Ọ ghi sẹ owa, owa ọre, okhuo rrọọ. Ọgba. De ne ọ ghi gba vbọ na yi, wẹ tama mwẹ. Tama mwẹ. De ne ọ ya, da ne gualọ emwi ọhẹ yi. Da ne gualọ emwi ne ọ ma. Tama mwẹ, ọmwa ne gualọ emwi ne ọ ma. La guẹ. U ma ho ni tẹ mwẹ na. Imẹ a ye ta ẹre na. Erriọ khare. Ọ wẹ ovbi iran ne okhuo. Ọ wẹ ọ sẹ nene ọmwa ọdọ. Vbe nian, ma ni ye khin. Ẹ kie ituan ma rere ọmwa ọdọ, ẹre nọ. Ovbi ẹre gha biẹlẹ nẹ vbe owa ọdọ. Emwa mẹ khian ghi dọlọ miẹn ogie vbe rẹn owa. Ọ gie ẹre ne owa ma mwẹ o. I ghẹ te wa mianmian. Efo nọ ba, ọghe ogie, ọghe ogie. Itua. Dọmọ. Egbe na rẹn. Egbe na rẹn. Iran ya vbo? Iran rre owa. Ya yi gha emwi rhọkpa. Ẹ emwi rhọkpa. Ọtẹn mwẹ wẹ egbe na rẹn. Ọ rre evba, ẹ i do miẹn. Ya rrie owa, imẹ te rrie ya rhulẹ miẹn ọmwa. Ẹ o, a wa ma ye owa, ọ ma mwa na nian. Tabi ẹmwẹ. Ẹ o, ẹ emwi rhọkpa. Ẹmwẹ ọtuẹn. Ẹre nọ. I wẹ ne I do tama ruẹn. Ke obọ ne ọ ya mu ọmọ ni ne ọ wu igbo biẹ ne irẹn rrie owa. I ma rẹn ne emwi ya ghi ye hẹ. Uhẹn nian. Ẹghẹ hia ya eva ya ku egbe ye ugha. Mẹ ma rẹn ne imẹ ghi ye vbọ. Itua, ọ gha vbe a rrie ovbi ọre rọnmwẹ ra? Ovbi ẹre? Ẹhẹn. Ẹ o, ne ovbi mẹ. Ẹ ya gu erha tota ye ugha vbene iran gba tota ye ugha. Uhẹn ra? Ọ ghi khian wa vbe rhie amwẹ hia wa, ọ na gha si erha iran la esọsi. Ọ na gha rhie ọtuẹn la esọsi ghe ovbi amimi ni. Adeghẹ ọnii nọ, esọsi a ra gbọn hia ghi yo na, Osa ghi ga. Ẹmwata. A i rhie ẹdagbọn ọmwa ne Osa. Ẹmwata. I ma rẹn ghe uwa ne etiẹn yọ ike. I ma rẹn ghe uwa yọ ike. Wa ya mu ukusa nọkhua ne uwa kpe nẹ. Wa ya mu ukusa, wa ka obọ kan rẹn. Ghẹ, I wẹ ne I do tama ruẹn, wa ghẹ gie Osague hanmwa vbe owa ni. Ọ gha hanmwa vbe owa ni, ọ gha ba gbe, ọ gha ba gbe. Itua, mẹ wẹ yan ma. I tọghe mwẹ nẹ. I ghe, I wẹ ne I khama ruẹn. A ghẹ miẹn ọ sunu vberriọ. Ẹyẹn gha lẹ, ọgbẹyẹn gha lẹ. Itua. I tọghe mwẹ nẹ. Itua, mẹ wẹ yan ma. Mẹ, ukuọghọ ne u gu guan, ọ ma. Itua, I bẹnu zẹ. Ao, mama, ẹ sẹ owa, odẹ ma i re ye. Uwẹ ne I khama Enogie ghẹ? Ao, ikhuo iran khin, ikhuo iran khin. Ọtẹn mwẹ na. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre ẹvbo nọ, wẹ iran rre. Ma wẹ ne ọ viọ dọla. Ẹ dọla, ọ bẹrẹ. Ọ khian viọ dọla. Vbe a na vbe rhie ye uhunmwu gbe, a ghi vbe la owa. Ẹ ma ghi khama imẹ vbene wa vbe ọse wẹ khian. Wẹ mwẹ ọse ọvbehe ra? Ẹ ne uwa gba la abẹ o. Erriọ iran rere nọ. A deghẹ te ọ ya rhie oghian mwẹ khian rre, ẹdẹ vbene u duẹ na, erriọ u duẹ. Ọni. Ha! Wẹ ọse ọmwa. Ọni vbe obọ na, na rhie ọmwa khian. Ọni ne okhuo rhunmwuda uan nẹ ni, ne ọ ghẹghe egbe khian. Ọ rhie ọmwa khian. Ọbọ ne ọ ma miẹn ne egbe, ọ gia bua, ọ gia wua. Igua khọ o. Ghẹ unu ẹna, ẹdẹ ne iran gha re fi erhẹn ye uẹ, wẹ, emwa khian gha ye evba agbala khuakhua ye Ẹdo. Wẹ. Unu mwẹ gbe ubohe o, ẹgbe ne ọ kẹkẹ gbe ubohe, unu mwẹ wo, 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 wo. Ne ọ na ghẹghe egbe khian ya ghẹ ọvbokhan rẹn hanmwa nẹ. Iye Osarogun gie ne erha mwẹ. Ọ hanmwa. Mẹ gha ye vbe hanmwa. Agbaka, oko. Dọn bu ẹ, ne uwa khian odọ. Wẹ a ye vbe hanmwa. Ẹmwẹ tọ na gbe wa. Ọ hanmwa. Ọnii ghi vbe nọ. Ọnii ghi vbe nọ. Ẹ ghi vbe Osarugue. A o guẹ emwi, guẹ emwi ne uwa mu ke. I? Ne a ma gha biẹ ban. Emwi ne ọ zọ ye ọkpẹn odẹ, ọ gha zọ ne agbọn vbe emwi dẹghẹ ban. Mẹ ghi tie ne mwẹ gberra. U ma da ẹre wẹ, ya te ye mwẹ rẹ u na da ẹre. U ma da ẹre kia. Wa yi. Ya yi yẹn rẹ u. Ọmọ ne ọ ma rhan na kpọ wọn wọn de. Ebọ ghi a rhan. Ọ wẹ wẹ ọ hanmwa. Vberriọ, u do ọ hanmwa. Wẹ wẹ, ghi werriegbe. U ma da u wẹ ghi ẹwẹ. U ma da ẹwẹ, ẹwẹ. Wa vbe werriegbe do tama mwẹ. I? Wẹ yi iwinna ẹre na? Uwẹ wa winna wẹ yo. Wẹ winna. Ikhuo ya ghi bọlọ owa viọ ikpia ye vbe iwinna rrie igho gian. A ti tama ivbe ne obọ. Iwa yan. Ya do kpa ne uwa o. Wẹ iwinna ne ọ mu ẹn, wa khọn wẹ ọrhẹ emwi u la kpa yan iwinna rrie wọ ẹn. Iya, ne I rhẹ hẹ ni kpa. A yan emwa mwa ne ọ rre uwa rriọ. Wa to ghe ẹgba ẹre, ne ọ wẹ ne u gu ẹdẹ ẹki nọ. Ẹn, ghe ọgua ne I kpa vbe owa rre, erriọ, I a kpa vbe owa ne oku usun uwa gha ye. Ee, ovbi ọga ne a mwẹ ọga, I a kpa ne uwa. Uwa gha re oku vbe owa. Diguẹ vba. Ghẹ ẹbọ na ne u fọ, wa wẹ ne u hanmwa vbe owa na. Iye, ye ti vbe bọ esọsi yo, ye ti vbe. Esọsi ọgua ra? Ọ ne u ye uhunmwu khian vbe esọsi. Vọ ẹ, vọ ẹ, wa wẹ ne u hanmwa vbe owa na. I vbe bọ esọsi yo. Ẹhẹn, erha gha re, erha gha re, erha gha re. Ẹhẹn, erha gha re vbe nẹ mu. Kẹ, uwa tota mwa na, na tota. Ẹhẹn, tota, owa wẹ oye. Owa wẹ oye. Ẹ o, ẹ o. Ọni ẹ o. Lana. Vbọ sunu yi? Ẹko. Iyo sa. U ma rhie evbare? Ẹbẹ ni. Ẹbẹ nọ. Ẹbẹ. Iyo sa, erha khare. Osague! Osague! Lare, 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 lare. Do gha mwẹ ne ugbẹn nuẹn. Gha mwẹ ne ugbẹn otọ nuẹn. Ẹ o, vbọ khin? Ẹbẹ ne ba nọ. Ẹbẹ? Iye. I ma te rhie emwi. Gie mwẹ, gie mwẹ. U ma rhie emwi yọ. Ọ ma ghi rhie emwi nọ ta. Iye la ogun mwẹ mu ni ma mọ la ni isi mi. Ọbọ yọ. Iye. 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 Ọkọ. Iyo. Iye. Iye. Erriọ vbe khian, Osague. I khama erha. I khama erha. Ta! Egbe ọmọ gu vbe la mwẹ. Ọ ba bẹghe mwẹ. Ọ bẹghe mwẹ. Erha khare, erha khare. Erha khare, Osague, I tama erha. I tama erha, ẹ ba ghi vbe la rre. Vbe ọ si yu ẹgbe, ne uwa gbe mwẹ ọmọ ba? Ha? I do ya sẹ owa na, I wẹ ẹvbo. Obọ ne I ya mu ẹmwẹ, ẹ i ya muẹn. De emwi ne I ghi si ye wẹ egbe ne uwa gbe mwẹ ọmọ ba? A vbe ọkhan na? Iye la, iye la, u ma ru emwi rhọkpa la vbe. Ya gha ma owu isi mwẹ. De ọ gha wu, de ọ gha fe, a ma rẹn. Uhọ ni. Ẹ tu uhọ ne u gbe mwẹ ọmọ. Ne a rrọọ ni ẹkua. Ne u rhie ọdọ mwẹ. A vbe ọkhan na. De ọ gha wu, de ọ gha fe, a ma rẹn. Ghẹ ẹbẹ. Ghẹ ẹbẹ. Ẹbẹ ne odẹ na. Ne ọ ba sagin sagin na. Iye la ọ, la ọ, iye la ọ. Orhiọn ne ọ suẹ ya dia evbare vbenian na. Unu ovbi ogieva ẹre. Deghẹ u tin. Ha, azẹn u khin, azẹn. Azẹn agbọn azẹn ọmwi u khin. Ha! Ya suo ovbi ọdọ na yọ. Azẹn agbọn azẹn emwi. Uwẹ ni suo ovbi ọdọ na yọ. Baba, u dere wa, ẹgiẹgiẹ na. Afa gie atẹkun. Gu nuẹn. Gu nuẹn. U guọghọ avbe arẹn. Ẹkuobisi ne ọ ma ma. Rhunmwuda ne ọ gba bẹ ru ne ọ zagha owa. Ọ te gbe ọmọ ye oghian mwa. Egbe wọ mwẹ o. I ma na ghi ye vbọ. Uhunmwu nian. Egbe wa wọ mwẹ. Ma wa tẹ mwẹ vbe gin. Ọ wẹ ọba ebo wẹ obi rhọkpa i te rrọọ egbe. Ẹhẹn, vbe ọ ghi si ena ye na, ne a na miẹn ma ghi guan ke ne ọ ke owa isi mwẹ egbe rre. Ghẹ ẹre wa tota wa ghe ọmwa agbọn, ẹ guan. Mẹ vbe ghẹ wẹ ena rhọkpa ẹre ọ gha bọ. Ẹ na khama ọtẹn ne ọ vbe khian ladian yọ vbe erriọ, ne ọ vbe mu iran rrie esọsi, esọsi na ya la erhunmwu nẹ. A, a wa ẹre, esọsi ne ọ si la owa ne ọ si ena ye na ghe Osague. Uhunmwu nian. Vbene I ta sẹ, gbe iran ma họn, ọtuẹn ma họn. Ọtẹn mwẹ vbo nian? Ọ rre evba, ọ gha ghẹ aro evba, tota kẹ evba ni. Ẹ o. Osarugue, ne imẹ ya gu ẹ o. Osarugue o, ne imẹ ya gu ẹ. Asago yọgho rre ya ma miẹn otọ mwẹ o. Iwẹ Osago yọgho rre ya ma miẹn otọ mwẹ o. Rhunmwuda Osarugue ne I ya Hello. Ee, ọtẹn mwẹ koyọ. Ẹn, I tua sẹ emwa. Ọ wẹ ye guan. Ẹn, e pastor sẹ evba nẹ na? Ọ sẹ evba nẹ? Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma. Ọ ma. I gha rre sẹ owa. I gha sẹ evba nii. Wọn. Ọ ma. Ọ ma. Kọ. Ee. Ivbi iyoko tuorre, esu gha lẹgiẹ. Ivbi iyoko tuorre, esu gha lẹgiẹ, esu gha lẹgiẹ. Emwi ni hia fẹfẹfẹ ne ọ lẹ yọ lẹrẹ vbe uwu ebiebi, Jesu bẹghe wẹ nian, vbe eni Jesu Kristi, wẹ ne ọ la khian vbe uwu egbe rre, vbe eni Jesu. Isẹ. Wẹ ne ọ kpa hin egbe rre. Isẹ. Wẹ ne ọ bu ọmwa ne ọ wu ẹre. Isẹ. A wẹ ne a gu irri, uwẹ ọ ya tẹn. Ẹ, yọ nọ. Banbanna nian, bu eno ruẹ. Isẹ. Eke ne ọ ke de wẹ ne emianmwẹ na wẹ. Isẹ. Eke ne emianmwẹ na ke de wẹ ne ọ wẹ. Isẹ. Eke ne emianmwẹ na ke de wẹ ne ọ wẹ. Isẹ. Vbe eni Jesu Kristi nọ ya ma. Isẹ. Ilẹrẹ lẹrẹ. A wa ma ma guan. A gha tie eni Jesu. Jesu na, ọ sa gu emu yan uhunmwu ne ọ ya si ena hia na. Vbe eni Jesu. Nọ huẹn. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu. Isẹ. Uwu erhunmwu na, Osanobua ke rhie emwa nẹ. Ọ tama mẹ sẹrriọ wẹ, emianmwẹ ne ọ mianmwẹ ọmọ na, wẹ ne I ye ẹre ọ siẹ. Ha? Uwẹ. Wa ta Osa. Iye sa, ẹre khare. Iran rre, avbe ne erhunmwu rhia, ni miẹn ọna na mwa vbe ni miẹn ne egbe iran. Mama, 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 mama. Itua. Iye Osanobua. Ohun sa kuku na Itua. Wa khuọ esu. Ya ka ba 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 ba. Wa khuọ esu. Ye kebo. Itua. Mama, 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 mama. Ne miẹn ne egbe. Mama, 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 mama. Makasata ya ba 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 ba. Pastor! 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 I gha guan. Eh? I gha te emwi ne u ru. Wa te emwi ne u ru. Eh. Itua. Iye Osanobua, ọvbokhan na wa kẹ gas kua. Osague! Osague rre evba! Ma. I? Yes. Wa mẹ ti kua, wa ya gbe egui a? A, ye ya kpọ ẹkọ. Wa ya kpọ ẹkọ. Eh. Ladian, wa ya gbe gas kua. Iye Osanobua. Ẹ ka ke baba, obọ gha rẹn. Wa ya ku ẹkọ nẹ, u tẹ ba kẹ mwẹ, I khian gẹgẹ yo ẹre. Ẹgẹ vbe kpẹkpẹ ne u gu mwẹ miẹn vbe a rre o. Uhọn nẹ, de baba na. Ee. A ghi tota ma na, na tota ma, tota ma. Ẹ o, wa. Ọvbokhan na ma gbe ẹko. Iye Osanobua. Osague! Osague! Ma, ye ghe mẹ. Wa gie mwẹ gas kua. Wẹ ma ni igho na a de gas. Avbe na. U ma ghi gbe ẹko. Ẹ o ye. A mẹ i ti nẹ, na wẹ ya tẹn ba kẹ wẹ, na wẹ ma ẹghẹ ne ọ ya rre ban. Ẹmwata. U ya tẹn ba. Ẹ ye. Ẹbẹ. Iye Osa, rhie khare. Ah? Pastor, ọmọ na ma guan. Lare itua, ọna ẹre na kọn ni hiehie, ọna ẹre na mu fia kharaba, wa kpa egbe ya rẹ wẹ. Lukpa ni wa na rre, imẹ vbe ya wẹ, emwa na wọn mwẹ na fo. Wẹ vbe ta na, kpa, jẹjẹ. Imẹ ya guẹ, Osanobua mwẹ, imẹ ya guẹ. Pastor, mẹ nọ, Ogie, dọmọ. Uwẹ sẹ, wẹ ne I wa kpọnmwẹ uwẹ sẹ. Emwi ya wa ma, ya ye khuẹrhẹ. Uwẹ sẹ, idobo zẹdẹ ye rrọọ yeye. Osanobua ne ọ rhie ẹtin nuẹn kevbe ẹwaẹn ya winna iwinna pastor na sẹ ota. Uwẹ sẹ, ọvbokhan mwẹ i tua, ọ ya mwẹ tie ruẹ na. O ye khuẹ, ọ ye rhẹ emwi, ọ rhẹ emwi. O, I sẹtin mudia ye ke ọvbokhan awua. Awua, I wẹ ne ọ gberra emwi yẹ. Ọkpa. I kakabọ wa kpọnmwẹ ruẹn ye igie udu ruẹ. Te ọ khẹke na rhie abe ne ọ rhie abe. Ne ọ mieke na fi uyinmwẹ werriẹ, kevbe wẹ ne ọ vbe rhie ẹwaẹn ne emwa ọvbehe. Ugbẹn vbe a ghi rhie abe ne ọ rhie abe nẹ, ẹ te ọ khẹke na vbe rhie ase ne ọmwa ne ọ rhie ase. Ọmọ ni ghẹ Osague, ne ọ ma rẹn ọkpa, ne ọ ma rẹn eva, ne a mu oghe ba na khu fua. Te ọ khẹke na dọlọ rhie ọmọ ni werriegbe gha die owa, ne a ghẹ rhie abọ Osa. Ọ ma, I gha ru vberriọ, I ya rhie ẹre rre. Afiangbe ne ọ yan mwa guẹ rrọọ. Isẹ, dọmọ, ọ ma. Osague. Osague wẹ vbo? Lare, ra rre ban. Ma miẹn ẹghẹ ọtan rrie, sokpan ewanmwẹ gha de fua o. Alo mwẹ ne ovbi adazẹ o, u lahọ ye egbe rre alo. Udo, udo, eni ye. Eni ye do. Evba wẹ sẹ ghi werriọkpa ghi lọghọ Ogiza. Ovbi ọsẹ iwẹ irunmwu na gbẹn ẹse Ogiza. Ọ vbe mwẹ. Fo nẹ. Wa miẹn vbe, wẹ wa ye mose mose. Sague mwẹ. Avbe ogie dọlọ rriọ sẹ wẹ ne ọ te khu fua la owa. Itua? Ẹn. Emwi ba vberriọ. Vbe uwu oze ne ọ do ni ghi tua, ogie na ye vbe rhie la owa. Ẹ ne kherhe wẹ emwi ba vberriọ, te I ko gbae, eti ogie, ehe ne ọ sẹ, ehe ne ọ rran mwẹ, te ya tota. Owa ọ ka gbe, a na ya ta ẹmwẹ ni. Etiẹn itua ni rre ma sunu nọ khin. Ni bu vbe wẹ iran de rhunmwuda uyinmwẹ dan ni itua yin erhunmwu, iran sẹtin khian egbe okhian oya vberriọ. Ma na vbe si ọre, ọ ghi deba ẹbo zẹghẹ ne I yo, ya lele ẹre rinmwian. Wẹ vbe gha rre evba? Ihi, I yo. Ya ghi a ruẹ yi. Ẹ ọse mwẹ ẹre nọ. Ọse mwẹ nọ. A wẹ ovbi ẹvbo a rrie ovbi ẹvbo da. Wa ya ẹre. Ugbẹn vbe a ghi na zẹ ta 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 rinmwian, iran wa wa ghi iran ghi kue. Katekate ọkpa vbọ, ọ wẹ iran ghi mwẹ emwi ne iran ghi ye ituaru, rhunmwuda ekhọe wegbegbe kevbe wẹ uyinmwẹ izigha, ẹ ọ yin. A ma te to ghe, wẹ vbe ro wẹ, evba ni ne ọ muria ne ọ wẹ ne ovbi ọvbẹ ya ẹre, ne ovbi ẹre ghi ya ẹre, te ọ wẹ ọ gha rriọe, ne ọ fe a ra ne ọ wu. Ne ọ wu nọ. Uyinmwẹ izigha ye vbe sẹ ọnii. Ọ ma sẹ ọnii. Ẹ sẹ ọnii vbe iye mwẹ. Ọ ka gbe ni ke I mianmian ekpo. I ghi dee. Ọ ka gbe ni ke ghi ọmọ mẹ ne ọ vbe ye Osa yi. Ọ na yi wẹ ọ rre uwu ebe ne ọ wan wẹ Osa kha wẹ ọmwa na ru emwi dan. Ọ na diguẹ do nẹ yabọ. Ọ na wẹ te ọ khẹke ne a yabọ. Unu i nọ ni rẹn ne ọmwa kẹkan. Ọ na wẹ ugbẹn vbe itua ghi viọ emwa rre. Do ya rinmwian, kha wẹ emwi ne irẹn ru ghẹ emwi ne ọ ma khẹke nọ, ne a ya biẹn, ọ na wẹ te ọ khẹke ne a ya bọe. Itua, itua fi werriẹ. Ọ ma o. Ọ gha fi werriẹ, Osa ye obọ kan orhiọn. La ni sẹ vbe egbe ọma ni, ghẹ eni tama, iran ma na ka, ọ na gie avbe okhuo. Ọ gha ka nẹ, ha wa, ẹ ghi gie avbe okhuo. Eban sa ye fi itua werriẹ vbe ọ khian ma ye uwu uyinmwẹ dan. I wẹ ọ gha fi werriẹ, a ghi na zẹ ta ta ta, ọ ka gbe ni keghi kha wẹ ọ gha ho ne irẹn dọlọ gha die owa ni, ọ ghi deba dọ ẹre gha ye esọsi, kevbe wẹ ọvbokhan ni na mu oghe ba khufua, iran ghi ya rinmwian rrie a dee. Ogie keghi kha wẹ irẹn yo ya rinmwian nẹ ighẹ ọ gha rre, ọ na ye ẹdẹrriọ tie akhuẹ ra iyakhuẹ. Wa bugie, ọ ya ẹre ghe ọkaegbe. Ebe tua khian ye Bible gua, ọ ya lẹ irẹn ye ya ro, ke egbe ọkaegbe a dee. I wẹ ọ gha fi werriẹ, ọ gha fi werriẹ. Itua, itua vbe esọsi. Ọ fi werriẹ. Itua. Aye Osa. Aye Osa o. Ẹghi ra agbọn ke emwi dee. Aye Osa o. Baba, ma kpọnmwẹ, ma ro wẹ. Zẹ vbene u ya miẹn ima yi sẹ ẹdẹ nẹ na, Baba, do rhan obọ miẹn ekpọnmwẹ mwa. Ma do mu igie owa na kevbe ima hia ni rrọọ fẹ ye obọ ruẹ. Baba, lahọ, u do ye uguẹ ruẹ gu ima. Orukhọ ke orukhọ ne ima ghi rhunmwuda ruẹ, ne ima ghi rhunmwuda egbe ima, Baba, u do ye ọvbokhan ima ba ima. Ọnọna ẹ i nọ rẹn vbene Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Aye Osa, aye Osa o, ẹghi ra agbọn ke emwi dee. Iye ma mu egbe, ẹ mu egbe nẹ. Te u ye uhunmwu khian mwẹ esọsi a, esọsi ọgbo. Te uwa wu uwa sẹtin ye esọsi ye mwẹ mu. Ghẹ, I ghi yo, Wa ya khama pastor wẹẹ, I wi ghi dee. Ọ gha mwẹ erhan mwẹ ne ọ fian fua. Wa ye uhunmwu khiẹ mwẹ esọsi. Ọse ọ gu uwa. Iye ọkẹ wẹ ne ọmwa ba mwẹ esọsi. Zẹgiẹ ghe Osague mudia khẹ mwẹ. E pastor wẹ ne ima vbe vbe. Ah. Lare o, ena, taba mwẹ. Vbọ khin? Vbe okhuo esọsi a ya dee? Emwi ne okhuo esọsi ya dee? Ẹn. Ghẹ wẹ ne u fi werriẹ. Ne I fi werriẹ? Ẹ o kiki nọ fi werriẹ. Han? Te I gbe ọmwa. Ọ ma o, u ma gbe ọmwa. Ẹ ko. Wa dunmwu ne ọ sunu uwa. Epa dọmọ. Ọ ma la owa. Ẹ o, I wa rhulẹ van. Ya miẹn ọtẹn itohan ni pastor. Ọ ni do. Ẹ, dọ lele do rinmwian ya dẹ. Ẹhẹn. Ẹ, ọ ya khama urhi Osague rre. Ẹ, ya rhie rre nẹ. Iyẹn vbe ya ye egbe ra? Ẹ, egbe wa rran. Wẹ rhie ọka gbe ta ẹre. Ẹ, ọtẹn mwẹ, egbe itohan wọ mwẹ, ẹ sẹtin fi werriẹ. Ẹ sẹtin, a wa wua. I te mwẹ na ẹdẹrriọ, I tae. Ẹ sẹtin. I na wẹ, itohan ẹ sẹtin fi werriẹ. A wa wua, sẹtin fi werriẹ. Epa, ọ ya mwẹ esọsi do ya gbẹgie emwi na. U kpa kẹkan lele ima esọsi, ọ na hẹ wẹ. Ee, kpa ma miẹn ẹdẹrriọ. Etiọnrẹn ni bun rhọkpa wẹ iran lele ẹdẹ do iran sẹtin gie iguẹ khian oya ni. Ọmọ, a wẹ ne ọ gha ye church, ne ọ gha ye esọsi. Ọvbokhan ọse mwẹ ọkpa tae wẹ, e Bible ẹ gbe emwi rhọkpa. Ighẹ rinmwian owa, ẹ iran mu ọnrẹn sẹ. Okhuo na ya vẹ rinmwian owa. I tell me, I tell me. Ẹ sẹtin. Ẹ, ọmọ ni rhulẹ si ya miẹn. Rhulẹ si evba. Ẹ. Ma miẹn, miẹn obọ miẹn asodọ. Ọmọ. Wẹ si. I tell me na ẹdẹrriọ. Ọ ba sẹ, ọvbokhan ke a ye emwi ẹre emwi. Ne ọ guan ẹtẹ ẹmwata ọmwa dan. A ghẹ rhie ẹre werriegbe ẹdẹrriọ, a wẹ ọmwa dan khin ighẹ ẹmwẹ mwẹ lọghọ gbe. Obọ ma eso wa nian, I ghi do so. Osarugue, imẹ ya gue. Osarugue mwẹ o, imẹ ya. Ẹhẹn, ọsọdọ. Ẹhẹn. A wẹ ma ghi lele irẹn ye esọsi. Owa yo kpa, u na wa ẹwẹ rre. Ọ wẹ imẹ ma lele irẹn ye esọsi. Vbe okhuo esọsi a ya dee? Wẹ ne iran lahọ, ne iran si ne uwu okhuo esọsi mwẹ egbe rre. Vbe ọ si ọnọna yi? Han? Wẹ ne iran mu esọsi gua, ọ hiẹ mwẹ mu o. Iye Osanobua emwi iran. Esọsi ye vbe ovbi ẹghẹ Osague wẹ iran yi. Nana miẹn ugha, ẹ iran khuan egbe ye iran eva. Akoko, akoko, a na mu iran. Wẹ ne iran lahọ o. Ọ ma vbe a mu ovbi ẹre gha. De ne ọ vbiẹ vbọ? Ọ ma, do a ye esọsi ọvbokhan. Esọsi ọvbokhan. Ọ ghẹ gbe ọmọ ẹgbọn. A lele. A lele. Ọ ma, si mẹ vbe iran ya. Si mẹ vbe iran ya ne u gie ọghẹdẹ gbe uhobo. Ghẹ, ọ ma wẹ iran rhie erhẹrhẹ. Erhẹrhẹ na wẹ ne ọ ma vbe dia khẹ. Ẹ, esọsi ọvbokhan. Ẹ, a khian. Ọ khian zẹ. Ẹmwẹ ọtẹn mwẹ na, ọ gha lọghọ. Ẹ na wa rẹn. I, ọtẹn mwẹ, mẹ ọ fi agobọ ye emwi na na, a wẹ na ta ẹmwata. Ee, mẹ na kpa, I na ya khama ọtiọnrẹn ne pastor wẹẹ, ẹ i mẹ ọ biẹ Osague. Ẹn? U khama rẹn? Ẹn, I ya khama rẹn. Vbe I da wa mu Osague rre ẹghẹ nii, ẹmwẹ ọnrẹn wa tọn. Ẹ i tua na kpa ya khama, ọ na ya khama ọtiọnrẹn, ọ na gie na tie mwẹ. Mẹ i sẹ evba na, mẹ na vbe aro wẹẹ, ẹhẹn, zẹ vbe pastor nọ khin, ẹ i na wa fan unu a. Ẹ o, wẹ i te egbe vberriọ ẹ i. Ọna vbe a zi ẹre, ba mẹ emwi ne ọ si ẹre ne ọ na baba uwa. Mẹ a, ẹ i mẹ vbe aro wẹẹ, ne ọ na vbe pastor ni, ighẹ, ẹ khian vbe vọ mwẹ uwa. Ọ, pastor, ẹ ọmwa na gbọnnọ. Ẹhẹn. Ẹ o, a te gbe vberriọ. Mẹ ne ọ diọn uwẹ, mẹ ma rẹn, a ma wu uwẹ, u gha khama orhuẹn. Iyayi, ọna si ẹre ne ọ na baba ruẹ. Vbene imẹ i bẹghe nẹ, ọ ye tọtiọn ẹre I ya tama rẹn. Erha imẹ vbe ho na. Ẹ o, a te gbe vberriọ. Ẹmwata nọ. Mẹ fia gu obọ yọ. Dọmọ. Oduwa khian okhuo ọba fo. Okhuo ọba mẹ khin nian. Okhuo ọba. Wa do mu mwẹ ladian vbe azẹkpẹ. Afianma ẹdẹ rre evba. Ma na wẹ ne emwa, I muẹn ladian, I lu dọla yan wẹ khuẹrhẹkhuẹ. Ọ tie nọ rre ẹvbo ebo. I wi mu wẹ ladian, I ye dọla ya khuọ wẹ. I ya khuọ wẹ. Dọmọ. Ivbi Aleke ne tẹrẹtẹrẹ. Ọse mwẹ Ọbebo ne Osa khare. Vbe a tie uwẹ? Ẹro. Ẹro. U ma rẹn baba. Ogie. Ẹro. Ogie. Wẹ vbe vbo? Osague Ogie. Osague Ogie. Ọ ye vbe kpe wa ka abọ mu wẹ vbọ? Ọbebo, wẹ ọtẹn mwẹ nian. Ọse kankankan mẹ vbọ khin, ọse obọ ma miẹn uhunmwu ẹ i vbiẹ ẹ mẹ vbọ khin. Wa sẹ ọghe ọ ma miẹn vbe owa, rẹn ghe ọ rre ọghomwẹ. Wa vbe sẹ ọghomwẹ, ima na rre owa, wa rhọrhẹ iran rre ọghẹ. Wa gia rre emwi ye ghẹ akẹn hia na. Wa mudia. Osague, de tota kẹ. Ya tota kẹ. Ẹmwẹ wẹ mu egbe. De tota kẹ. Wa vbe rre odọ, Sẹmia, I gu mu egbe. Wa wẹ mọ si wẹ ni. De nọ hin vbọ, ọ tota kuẹ. Ẹ o, ne ọ ye vbe lekue wa mu ni. I, Osague. Gbẹ. Wẹ ma wẹ ne I ghẹ lele okpia. Ẹ, ọ dẹ ta ẹre. Otu ma ya hin na, iran miẹn vbe sẹ nọ. Ẹ, igbọ ni ta, iwẹ, wa miẹn adazẹ ọmwa ne ọ wẹ irẹn khian rrie ruẹ. I ma wẹ ne u ghẹ lele so. Sẹ ne u rhie okhuo, brother. Ọni mẹ ta na nian, te I khian rrie, eh? Ọ gha Osague nọ, ovbi igbo iran khin. Ọ ma de vbe rria, ọkpa ma khin. I ma wa mobọ iran vberriọ, ọ wẹ ebe ne ima yo, ẹ i na miẹn iran. Sokpan iran ghi, iran wẹ ivbi igbo iran khin. Wa ghe igbo ni kpẹnẹ vbe ẹdẹ iran. A ke ye rrie ebo. I khian rrie, ya su gha khama Enogie. Ah, ọmwa. Ọtẹn iye mwẹ na khin, Enogie a wa gbọn. Dọmọ, wa tọ kpẹre. Dọmọ. Dọmọ gie mwa. Ọbokhian. Ọtẹn iye mwẹ vbe ne khin. Iyoduwa. Eh? Dọmọ. Eh. Dọmọ yi. Eh? Dọmọ sa. Eh, dọmọ. Ọna vbe Oduwa. Kọ yi ma. Wa khian ọma sẹ yi wẹ. Ọ wa khian ọma sẹ. Eh, wa bu ghia. Ọse mwẹ na khin, Bible. Dọmọ. Eh, ighẹ sina wẹ, ma. Dọmọ sa. Eh, ya i wẹ kpan ni a ko vbọ o. Erosa guẹ na. Dọmọ sa. Ihọn, wa bu khian. Iyosa guẹ na. Ẹo! Ovbi ima gu ima guan. Dọmọ, la emwi wẹ dia khẹ ne ọ ma wa tọ kpẹre. Ne a yọn mwẹ vbe ẹvbo. Wa gi ibiẹka na ru esi ọnii sa. Dọmọ. Iya, ma kẹ nọ wẹ ni na. Owa. Ẹwa, ma wẹ orhunmwuda gha rrie owa. Emwi ọgbọn, ọ vbe la owa. Sẹ ya, ne ogie tobọ ẹre tota. Wa kia ka gha rrie ẹghẹ nẹ. Wa yan ma ya. Dọmọ, dọmọ. Arevbare, wa do mu ẹmwẹ na. Iran tie ruẹ, I wa ọgbuẹ, a ra le, ọkpa ni wẹ ne ukpe ukpẹ ni. Ẹkpẹkpẹ ne u na wa. A tie ẹbọ vbe na, ọ gha kpẹ. Ọvbokhan, ọ gha hua okhian. Ọmọ Isaka vberriọ. Ẹo! Ẹo! Lare do mu ẹmwẹ na. Okhuo mu ẹmwẹ, sokpan ne ọ ma rẹn okpia. Ọ ma te vbe khẹke, rhunmwuda wẹ ogiẹma. Okhuo, okhuo ọ te vbe mu ẹmwẹ vbe nuẹn. Dọmọ wa tọ kpẹre. Dọmọ. Ẹ wa mu nene rẹ. Eni ma ẹghẹ rre. Ẹ ba. Uwa ma tẹn. Emwi na gbọn ama. Uwu viẹ ni nu re. Emwi ne ima vbe do vbe owa na, ọ gha din odẹ ne ima o. Ọ gha dọgban, ọ yan gban ima o. Ọ ba tọ kpẹre. Ma vbe nọ ta sẹrriọ, ovbi ẹvbo ne uwa khin, kevbe ovbi unu odẹ ne uwa ke rre, ọ wẹ ovbi Igbo uwa khin, ẹ i na wẹ ọ maa. Ovbi Igbo, ovbi Yoruba, ọtẹn ọkpa a gbọn ya khin. Uwẹ ovbi Igbo, Calabar o, ovbi Hausa o. Ọkpa gbọn ya khin. Ọkpa a gbọn ya khin. Ebe ne ọ wanrẹn, khama ima sẹrriọ wẹẹ, Adam kevbe Eve ne Osa ka yi. Ẹ, iran suẹn agbọn na. Iran suẹn agbọn na. Iran nọ, iran nọ. Unu emwa ne a ghi ya ta ye ota rre wẹẹ, ọna ọtẹn mwẹ. Aye ni ti ọna, ọna ẹgbẹe mwẹ. Ọna ẹgbẹe mwẹ. Aye ni ya si oli. Ẹ o ghe ra mwẹ. Sagiẹn ọkpa agbọn ya khin. Vbene ima ye na, eko odọ, ẹ i ma na wan, odọ ni a na vbe biẹlẹ ima. Zẹ vbe gie ne imẹ do re na, ọ yi mẹ gha die Ẹdo. Erha ima, ovbi Ẹdo ta, ẹ i wa nọ. Kpọnmwẹ Osa. Dọmọ wa tọ kpẹ. Irẹn, iye ọmọ na, ẹvbo ebo odọ ẹ ọ yi. Ọ gha ghi rre nẹ, ma gha rre do wẹ nọ kẹre, ne a mu okọ nọkhua ke ẹdẹ ne a ru ẹdin. Akpọnmwẹ Osa. Wa ru ẹse. Dọmọ. Akpọnmwẹ Osa. Dọmọ wa tọ kpẹ. Ọ ma, ma do sodo gbe. Ọ ma, wa mu na yan lele. Ẹhẹn, wa mu, wa na kọ ẹbore, wa ya wa mu gbe na odọ. Wa emwi gbe na odọ. Wa wẹ. Dọmọ. Wa to ta nu ye ma. Rhunmwuda ọnii, irẹn sẹtin ye obọ sẹ udu ye ẹmwẹ ọnrẹn kevbe uyinmwẹ ọnrẹn. A rẹn mwẹ emwi a sunu vbe akhuẹ. Wẹ ọ gha ẹro ne ọ rrọọ ma khian rre nẹ. Ẹmwata wẹ ta na. Ii, a vbe miẹn ọta ẹre. A vbe miẹn ọta ẹre. Vbene irẹn ma ọma ne a ọ gu irẹn vbe Osa ọ gu irẹn gba ye, vbene ọ zẹdẹ ya vbiẹ ugha ẹre. Ii, ẹmwata wẹ ta na. Ọ vbe ọ ghi vbe a ta vbe ise vbe ban. Ọ wẹ te irẹn ro ne irẹn rẹn, adeghẹ te I khian rhie Osa gue lele egbe gha rrie ẹvbo ebo vbe a khian kpa. Ẹ i na wẹ hẹn. Erriọ vbe nọ mwẹ. Ẹmwata. Ọ wẹ ọghe lele mwẹ kpa, kate kate ugbẹn vbe a miẹn ghẹ te khian mu igho yọ uhunmwu nian. Ẹ na khama ẹn wẹ ẹmwata nọ, sokpan iye mwẹ wẹ ọ gha lele irẹn kpa, wẹ ọ gha sẹ ẹvbo ebo vbe odọ, a khian na ọmwa vbe emwa mu ola ne okiekie na gha do ya mu igho yọ uhunmwu. Vbene a wa mwamwa na, erriọ wa nọ, a i sẹ te ọ khian lele ruẹ kpa. Vbe erriọ, vbene uyinmwẹ okhuo na khare na, te ọ kuan Osague, ọ ke sẹ ẹdẹ ne a mu igho yọ uhunmwu. Ẹ ru emwi rhọkpa, ẹ ru emwi rhọkpa. I tama ẹn nẹ, I wẹ isẹ a, ghẹ ebe ne a khian ya mu ẹn kpa, gha akpasẹ yọ nẹ. U ma ghẹ khama ẹn. Ẹ ru emwi rhọkpa. Ma miẹn nian, ọ na rre usun emwi ne ọ si ẹe, ne ibiẹka ikhuo ni mose na wa vuọn ya, ne a na miẹn okpia ni rrie. Rhunmwuda uyinmwẹ emwa ni lẹga iran, katekate iye iran. Ghe ọna nian, ovbi ẹre ẹro, ọ te ma, ọ mose. Ohan ma gie okpia rhọkpa sẹ evba wẹ iran rrie rhunmwuda uyinmwẹ iye. Awa, u gha ghe uyinmwẹ iye, a i sikẹ ọre, a ma rẹn wẹ te a rhie ẹre ye owa. Erha vbe iye ọre uhunmwu vbe ẹgbẹ. Vbene ọ ye vbe obọ na, erriọ vbe ye vbe obọ nọkpa. Uyinmwẹ iye ma, a rhie ovbi ẹre rọnmwẹ. Ẹrọ, ne okpia te ma, ne okhuo ne ọ rrọọ, irẹn wa uhunmwu dan. Rhunmwuda irẹn biẹ Osague, ọ wa ho ne ọ dẹ odagbọn ne ọ maa. Ne ọ wa ya họn ọghe te a rrie ẹvbo ebo. Ọ fo. Ẹ ru emwi rhọkpa. Emwa dan vbenian na, iran rrie agbọn. A wẹ te irẹn yin ẹse vbene ọ khẹke, vbene ima vbe ya ru irẹn, te irẹn sẹ ne ọ ye ẹvbo ebo. Your salary o. Wẹ ku egba okotọ vbe emwi eso. Inugbanugba ne ima ye owa mu Osague, vbene a miẹn iye, a miẹn erha ni ya ro ne ọ gha yin. I te vbe mu ọkpa dẹ mwẹ re, ne ọ na ho ne ọ ye okhuo ya muẹn vbe ẹghẹ ya, zẹ efa yọ egbe, ọ gha bẹghe ima. Ẹhẹn. Ma miẹn okhuo ni, ekhọe Osababe. Osababe, Osababe. Ẹ vbe ọnii ọkpa, u gha kakabọ gba okotọ, u gha deghẹ igho okhuo ni, ọ ho ne ọ gha gba gbe ovbi ẹghẹ ro yọ mwẹ egbe. Idẹghẹ ẹre, ọmọ ya, you know. Ọ ma rẹn ighẹ ẹ i re kue ẹ i kalẹ, ne imẹ a zẹ mẹ zọ ẹre nẹ, epẹtẹkẹ ne ọ khọn wẹ ya fi, ọ guẹguẹ kua kẹkan. Kọyọ tẹn nẹ. Ẹ o, ma yọ nẹ. Ẹhẹn. Igbo iran wẹ iran khin. Ọ yevbe igbo ni gbẹnnẹ vbe Ẹdo, ẹ iran khin. Ah, idobo rhọkpa i rrọọ. Emwi hia ne uwẹ ni ru, wẹ ya fo nẹ. Ma vbe ọgba wa rre emwa na, esọsi ma ke wa dee. Enogie, Enogie, irẹn wa rrie Abuja. Ọba gie iran nọ. Ọma, ọma, ọma. Ija, ọdafẹn rre. Ka ọdafẹn. Ne ọ ke ẹvbo ebo rre. Wẹ ọ ya mwẹ nẹ, na miẹn ọ. Osague ọ do miẹn. I, Osague wẹ emwi. Ọkpọkpa wẹ dan ni. Ne emwi ne ọ ru gie sẹ. Osague! Gie nẹ mwẹ. Ai, gie. Gie. Osanobua. A wa do mu igho yọ uhunmwu obọ mwẹ. Wẹ wẹ ẹ i mẹ ọ gele biẹ ọe. Ẹ o vbe. I ma rẹn vbene a wẹ, I ma rẹn deghẹ igho ne a do mu yọ ni dọ gu mwẹ re. I vbe nọ emwa hia ni vbene a wẹ, iran wẹ iran ma rẹn wẹ dẹ, erhọkpa wẹ iran ma rẹn. I na wẹ ne I do nọ ruẹn zẹ vbene ọ wan, a miẹn evba sẹ evba. Uwẹ wẹ ima vbe uwẹ, ọ rẹn vbene ẹmwẹ ọmọ na ya gele rre. Ọ ya miẹn. Ẹ te imẹ vbe miẹn egbe ẹdẹ vbe mwẹ. I ke do wan sẹ yan na, I ma he vbe miẹn egbe ọre, miẹn egbe ọre. Ọnii ma rhie ma ghẹ a wa ẹre nọ o. Ẹ wẹ koko. Ma koko. Ma koko. Ah, ma koko. U sẹtin rhie igho ne ọ rrọọ uhunmwu. Ma sẹtin rhie ọe. A ma wẹ ẹvbo ebo ne ọmwa ne ọ rhie ẹre yi. Ẹvbo ebo ye, iran vbe ye. Iran vbe ye okoko rre ẹvbo ebo. Iran vbe ye. Ẹvbo ebo ye, iran vbe ye. Uhiẹn ọtiọnrẹn. Enogie vbe nọ vbe Ẹdo. Iye Osa vbe ọmwa ta. Iye ọguian. Iran mwẹ, iran mwẹ, iran mwẹ. Iran mwẹ. Ọguian. Ma i wa dọla. Ẹ wa. I ma wa dọla. Ẹ o. I wa dọla vbe mwẹ. Uwa ye. Ha. Uwa. Eban ni a ma i do khama ẹghẹ mwẹ ra. Ẹ o, ẹ gia ta. Evba fi la nẹ. Sokpan ma i gie ọmwa rhọkpa rẹn. Wẹ vbe gbe unu ẹre ye egbe, ne a gha rrọọ vbene a ka rrọọ. Uwa. Are. Ọ gha kpẹ kẹkan. Abẹ mwẹ a te igho na gie ẹre. Ovbi odede ladian kpa. Ah, iran ye wi. Wa ri o. Wa wa ya mu owa ni. Ẹ ma rẹ ti gha mu ye. Na wa gu mwẹ ghe emwi ne I dẹlẹ na. I ma gha viọ gie ne I wan ẹtẹn mwẹ. Wẹ vbe ghe. Oghẹ. Ni ghẹ. Ni ghẹ. Wẹ vbe ghe. I, u vbe dẹ vbe do yọ. Edede vbe wa kọlọ ya vbe na. Eghe mi wo na ka ẹ. Iyosa. Wa kọn dede da kọn. La sẹ mwẹ ẹ. Ọmọ mi akọn ya rriọ eviọ ne emwa. Ne emwa sẹ evba, I wa dede vberriọ. Ma ghe ọdẹ ya gbe. Ko vbe igho yọ. Baba rhie ẹkpo eva mẹ rhie yọ. Rhie ẹkpo eva ẹkan. Ọ ma vbene I wan iran mobọ lu igho vberriọ. Ẹ tu wẹ vbe winna kẹ mwẹ. Lala kpa. Ọ ma vbe party. Unu wẹ bu unu gbe unu gbe. Ọmọzẹ! Ọmọ na ghi vbe la. Ọ gha do bu erha vbe iye nẹ, do gie mwẹ nẹ khọn mwẹ. Osague. Ẹghẹ ne Osague na rre emwa, eva hẹn emwi ma vbọ re. Wa khọ o. Sẹmọye. Hàn? Osague. Osague mwẹ o. Kọvbi mwẹ. Kọvbi mwẹ, wa kọ khian. Mwẹ kọ. Kọvbi mwẹ. Ẹ na khin. Ovbi erha mwẹ na khian ẹre o. Dọmọye. Ọna Osima Oduwa. Dọmọye. Wa kọ khian imẹ. Dọmọye. I ma vbe miẹn ọtẹ, ẹ na wẹ ne iran sẹ. Wẹ se, wẹ se, ẹmwẹ wẹ vbe a da vbe. Wẹ vbe ti mẹ. Erha vbe yu aro. Alare, wa lare, wa, wa, wa. Wa dede gbe. Ẹ te sa nọ. Wa ye mose mose. Ku mẹ. Lare. Erha wẹ, ọ wa vbe wa kpokpo. Iye. Vbene uwẹ ya koko imẹ, mẹ ma tie ọnii ukpokpo. I wẹ egbe ọ ma mwẹ. Erriọ nọ vbe mwẹ. Uwu. Lare, ikhuo na miẹn na. Iran ọnii a ya odẹ ghe ovbi ọmwa vbe he. Egbe rhan wẹ. Egbe wa rhan mwẹ ye, egbe vbe rhan wẹ. Lare, emwi rhọkpa ẹvbo ẹ. Emwi rhọkpa ẹvbo ẹ. Dọmọye. Wa bọ khian vbe mwẹ, wa bọ khian. Wa bọ khian. Iye, Osague wa khama ima vbene ọ ya gba ọghe rẹn. Wẹ sẹ ye. Wa gbagbe mwẹ, uwa ma mẹ. Emesi wa khin. Akpawẹ mother wa khin. A wa akpa wa ya rẹn. Wa tota. Lasi, brother, unu gu mwẹ tota. Tota. Uwẹ wa vbe diọn na wa si ma ye uwu owa vbe odọ, uwẹ miẹn mẹ wẹ viọ emwa rria. Ẹ ma vbe iye mwẹ gba gun iba ẹ. U ma ghe owa ọ ye, la gui. Are mwẹ, owa ọ ye. Ẹdẹ yẹn. Wa do mẹ, wa do. Akọ mwẹ, Sague. Akọ mwẹ. Akọ mwẹ. Yo. Sague. Ma, lare. Akọ mwẹ. Tọmọ ye. Ide o. Eye. Ọde o. Eye. Awa ọmọdọ. Eye. Hey, Osanobua ne erha mwẹ. Are, a wẹ ẹvbo ebo ne ọ ma ye. Ẹ, ẹvbo ebo ye. Dọmọ ye. Ee, sorry, uwẹ mianmian wẹ viọ emwa rre. I ma mianmian lọ uwa gbe. Ọtiọnrẹn na hẹn. Anọ vbọ? Ọna. Ẹvbo ebo na vbe ghi a? Ọna. Ma vbe gba vbiẹ ba vbe do. Kẹ ti vbe kpa obọ. Ẹ oghe, ẹ oghe. U mẹ ti yo, vbọzẹ? Wa ya ye ẹvbo ebo vbe mwẹ. Isẹ. Ọ fu uwa egbe. Isẹ. Ehe. Uwa dunmwu ma, ẹ gia rẹn ban. Orhu yẹn wa khin ne na dunmwu ma ne uwa. Ovbi edede mẹ ma yan. Orhu yẹn ọkpa dunmwu ma na. Iye de vbe nọ rrọọ. Ẹ, iyan, ọghẹdẹ vbe owo. Ma wa e, ma wa e. Wa kọgia vbe ẹghẹ. Ẹ, a ye mẹ gbe. Ẹ, ne imẹ kha vbọ. Ọre wẹ a deghẹ igho nọ na khian mu yọ uhunmwu, do gu mwẹ re, vbene na imẹ biẹ ọe. Iya. A ma wẹ igbọ biẹ ọe nuẹn? Igbọ biẹ ọe mẹ, igbọ rhọkpa ma biẹ ọe mẹ, ẹ i mẹ biẹ ọe hiehie. Evba ni mẹ, evba ni rẹn kha vbọ na. Ọ ma, mẹ a vbe ya nọ vbene a ruẹ hẹ. Lahọ. Wa dọmọ. Wa wẹ sẹ, wa lahọ. Wa gu mwẹ na erhunmwu ne ọmọ na mẹ. Ọmọ, ọmọ ne ọ họn ẹmwẹ erha, ne ọ họn ẹmwẹ iye, ẹ ma gbọ ma ma. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Odẹ ne erha gie ọre, ne iye gie ọre, ẹghẹ lọghọ mwẹ. Isẹ. Wa biẹ ọmọ okpia, u mu yan egbe. Isẹ. Wa biẹ ọmọ okhuo, u mu yan egbe. Isẹ. Vbene a he ni ghe, erriọ a la ghe, Isẹ. a vbe ru emwi ghe. Isẹ. Osa gue, erha vbe iye gue, Osa gele gue ni gue wẹ. Isẹ. A ya gue wẹ ne bi o. Isẹ. Wa ma ni nẹ. Isẹ. Wẹ sẹ. Wa tọ vbe mwẹ. Iye nenu nẹ. Ihọn, Sague ne ovbi mwẹ. Ye, mẹ wa bẹghe dọrre, uwu ye wana wana. Ii, ọkọ mwẹ, ọdafẹn miẹn emwi ne ọ rrie na. Oh, ughegbe, uki nebo, ma bẹghe mwẹ. Ọba nọ mwẹ tohan. Wa ma mwẹ. Isẹ. U ma mwẹ ne u ma rẹn ni, ọ vbe do sẹ egbe iyuẹ. Wa gua ta ne ovbi mwẹ, wa, wa zẹ. Wa gua ta ne ovbi mwẹ, wa, wa zẹ. Ena do gba ti fẹ, wa, wa zẹ. Wa gua ta biọ gha rrie, wa, wa zẹ. Wa gua ta biọ gha rrie, wa, wa zẹ. Ọ yẹ mwẹ, wa, wa zẹ. Ẹgba ẹre, ẹ miẹn aro ya ru gie ọmwẹ na. Ọ gha ru ban, ọdafẹn ọnrẹn rhie ẹre nẹ, ọ do mu ẹkpa rrie ẹvbo ebo. Ovbi mwẹ a rre emwa na. Ẹyo, vbene obọ gha re, a gua ẹre. Ẹrinmwi ọre ọ khian na ya gie ọmwẹ. Ẹrinmwi ọ khian na ya gie ọmwẹ. gualọ khian si nọ, ne u ya re ọkẹgbe ma, ne orhiọn ya rrọọ ẹvbo, a mu ẹgbe wẹ ya re. Ọ fu ẹgbe vbe mwẹ, u gha ye ẹvbo ebo, u gie ọmwẹ na fu ẹgbe, I ma gha ghọghọ, ghọghọ, u mu ẹro. Avbe iran rre na ọnii wan. Erosa okue na khin, orhuanmwẹ. Ogie, ye ọmọ titi. Iyuẹ na. Ẹkẹ erha ro, erha ro. Afọ wẹ kẹlẹ erha na. Na kọ Osalu dancing. Ọwẹ ẹse. Ọdọ Osalu wẹ. Ọnise, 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 ọnise. Ọmọ, igho, ukhu egbe ne ima mwẹ, ẹ i ma khian mwẹ gba. Kemwikemwi hia ne ọ ma ne Osa ya ru agbọn ne ọ ya ru ima. Ughẹ na, Osanobua wẹ, wa gia kpa Osanobua ne ogbotọ. Ma ghe rinmwian ruẹ. Ẹ ghi viẹ, ẹ ghi viẹ. Gbagbe, gbagbe ogia khian. Gbagbe. Kọ. Osanobua. Rinmwian ogbe. U ma wu khian ya kpan nẹ ẹko na ẹghẹ nii, vbe iyeke vbe iye mwẹ rhie igho ne mwẹ nẹ? I ma ghi kpan nọ. Ọse mwẹ na wẹ ne I ghẹ kpan nọ vbe I gu ẹre guan. na wẹẹ a ma rẹn vbe ọmọ na khian rẹn vbe odaro, iran gha ru iyobọ mẹ, ne I ghẹ mwẹ afianma. Ọ na vbe wẹ ọ sẹtin sunu, a deghẹ I na kpannọ, I ghi miẹn ọvbehe biẹ. Wa ma ẹdẹ rre iguẹ rinmwian ta, gele nọ vbene ọ tae, I ma ghi dọlegbe miẹn ọvbehe biẹ. Ọnise na te na vbe na. Ha? Ẹ wẹ ya, Ọnise, Ọnise, Ọnise. Ọnise, kọ. Ọse mwẹ na, ọ mu imẹ vbe ọmọ gha rrie ẹvbo ebo. Ma sẹ odọ nẹ ma kegha gbe. Ovbi mwẹ rre ẹvbo ọvbehe, mẹ rre ẹvbo ọvbehe. Nene ọse mwẹ na. Ọse ọre ni, ẹ ma khian kpọnmwẹ. Da yọ zẹ. Ọmọ na kpọlọ ẹ ma. Wa gha tọ mi ghi wọlé ẹ kpalẹ ko. Wa ma. Emwi na kpẹlẹ ya gha ma wẹ gbe. Ya ta wa te mi na yo sa ba kpa o. E ya te ye nia. A ma te fo. A ma te. Wẹ sẹ. Wa ya wẹ sẹ, wa wẹ sẹ o. Ọ ma ghi vbe gualọ erha kẹghẹ gha dee. I gha te wẹ vberriọ, sokpan ọmwa gha mu mwẹ. Ugbẹn vbe iye ẹkhu mwẹ khuẹ ẹko, I ghẹ do ye ẹmwẹ ọmọ ne dobọ rhọkpa lele ovbi irẹn, ọ si ẹre ne ima na rre. Wa dọmọ ni wẹn. Ọmwa wẹ emwi rrọọ ne I ma miẹn vbe agbọn dẹ, wẹ otọ ma khian sẹ evba. Ugie ọmwa ima rre. Sokpan a wẹ ikpẹdẹ de fia khẹ vbe. Ọtẹn mwẹ, ẹmwẹ wẹ dia khẹ wẹ nọ ma. A i kere uzie ye ẹghẹ na, I ya ru ne I ka kpọnmwẹ ọtẹn mwẹ na. Ọtẹn mwẹ, wẹ sẹ. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ọtẹn mwẹ ẹre nọ. Uwẹ sẹ vbe iwinna ne u winna na, I ya ru ne I wa kakabọ kpọnmwẹ. Mẹ, ẹ i do, ẹ i na ma, eko a na biẹlẹ ima. Odọ ni ẹ i ma hia gha ye. U do ghi rre, wẹ, rhunmwuda egie ne imẹ re na, ẹ i na gha die Ẹdo. U do ghi rre, ẹ i họn awọ biẹ. Ọ ghi vbe zẹkpẹ, awọ okpia ne ọ biẹ na, ọ ma mu. Okiekie ẹre, awọ ọ wu. Iyeke ẹre, ẹ i na vbe a rẹn ke irẹn ke ọmọ iran rre ẹvbo na. Ẹ i na vbe rhie ekpọnmwẹ ne Osa. Enena hia, ọ wa kpa ẹmwẹ odin, rhunmwuda I ma dẹdẹ rẹn vbene ọ na ya dee. Awọ ọmwa ọre Osanobua mwa vbe agbọn na. Ọse ne kankankan ẹre nọ. Ọna ọre ọse ne ọ sẹ ọtẹn ne ọ gia tọ kpẹre. Isẹ. Ughe, ọna si ẹre ne ibiẹka ikhuo ni bun ne a ya biẹ ne fua. Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Dọmọ Enogie. A wẹ ẹki ẹvbo ebo ẹre udu. Ẹki ne udo ni, ọ gha fu egbe. Udu ẹki Osa. Isẹ. Ne ọ du ẹki ẹvbo ebo ne ọ ma a gha ka ba. Isẹ. Emwi ne agbọn a ma wẹ egbe. Isẹ. Ọba a tọ kpẹre. Isẹ. Ogie, ugie khian wuẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Wa hia dọmọ, wa wẹ sẹ. Ọtẹn mwẹ, I ya wa kakabọ kpọnmwẹ. Ọ wẹ a zunu ga egbe, ẹsẹ mwẹ ya kpọnmwẹ. Vbe a khian ghi ta nẹ. Emwi rrọọ gberra wẹ, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Ne iran ye vbe ghi ba wẹ ne u lahọ. A rhe miẹn nian wẹ, ena hia do sunu, ọ wẹ emwi ne ọ gberra, ọ gberra nẹ. Ya ye emwi ne u lahọ, iran ye guẹ. Ma hia ye, uwẹ sẹ. Ma hia ye guẹ. Ugie ọmọ titi. Uwẹ sẹ. Dọmọ ni ma. Wa ya wa bi tota, wa bẹghe ne ẹghẹ ka. Ẹzẹ vbe iran te ka, vbe ka ta desi. Ugie ọnrẹn ma rre. Baba na nian. Ugie khian eva. Ọmọ ọgbọn ne ọ la owa, deba okhuo na do rrie. Ikhuo eva, ọ gha dọlọ rẹ o. Ẹ wẹ a. U gha ma, emwi ne akpọ ne ya gha ma wẹ egbe. Isẹ. U gha wẹ ne ọmọ ne Osa ba ya unu. Isẹ. Sigbo, sigbo. Sigbo. Ọgbọ mẹ vbe de saka. Tota. Itua, tota. Wẹ miẹn emwi. Iya, iye vbe miẹn egberra ni miẹn na. Iye Osa, ẹi mwẹ ẹkun mwẹ ye uhunmwu mwẹ mu hẹrhẹ. Ọ wẹ ne u tota, Itua tota tẹmwẹ. Igiangian ne ugbẹn na bun gbe. U wẹ te ima do rre ẹki ghe emwa na. I ma gu uwa do rre ẹki ghe. Ogie ọmwẹ wa dodo. Imẹ ghọghọ. Ighọghọ ima vbe bun. Lare. Okhuo ne u ku egbe ọkhan khọ, u ma ye mu ye otọ, I wa khọ o. Hey, ha? Itua do ya ghọghọ. Do. Iwẹ do. Tu mianmian egbe a? De tu mianmian egbe ni ye ruẹ rre? Ọna Itua. Ọmọmọ, Itua. Ọvbokhan na. Ah, erriọ kha ẹghẹ okhuo ne ọ khọ, okhuo dan ne ọ khọ, ọ gha ya ru emwi ne ọ kaẹn. Iye mwẹ, ọmọ na gualọ khian, ọmọ obọ, ẹ tọ zẹdẹ wu. Ayaya, ewu. Ekọ vbe mwẹ. Ewu, ewu. Ne ọ gualọ, ne ọ gualọ. Ẹvbo gha nọ mwẹ, ya ghi khian khama iran ghi na miẹn ọmọ. Ọmwa dee, ọmwa dee. Osarugue, ne imẹ ya gu ẹ. Osarugue, ne imẹ ya gu ẹ. Azaghọ yọghọ rre ya ma miẹn otọ mwẹ. Iwọsọghọ yọghọ rre ya ma miẹn otọ mwẹ. Ogie ne mwẹ. Ẹ gie ohan muẹn. Ẹmwẹ ọmọ na, ẹ ọ ya mwẹ rre emwa na. I ho ni, I na wẹ ne I rẹn vbene ọ vbe ya dee. Ẹmwẹ ni rrọọ na ya khọ gbe. Ọ ya mwẹ mudia emwa na na. Ọmwa ne ọ mu ọmọ na ye. Sẹ ne I ya re. Sẹ ne I ya re, emwi na o miẹn hia, ẹ ru ta. Ba ya wẹ vbene a wẹ ẹre na, amwẹ ne ọ khọ bun gbe vbene na. Unu a rrie owa. Unu a rrie. Ee. Ya mẹ vbe ọ ghi na miẹn. Imẹ, mẹ vbe sẹtin mu ayan, te iye mwẹ wa khu mwẹ khuẹ. Mu ẹmwẹ, mu ẹmwẹ. Ọ ma ye, vbene u mu ọmọ na, owiẹ na khuẹ fio. I gha rhie ọkhokhuo ọkpa ni da zọ sẹ na do tuọ. I gha rhie rre dọghe mu ọmọ na, ẹvbo ni miẹn ọẹn miẹn ọẹn, iran gha ru iyan biẹ ọe. Wa ma rẹn, ẹwaẹn ghi wi ruẹ. Iye, ẹvbo gha vbe nọ wẹ wẹ, ovbi ọna hin, wo ovbi otuẹ ne ọ rre eko nọ, ọ rhie sukuru, ọ na do mu ye otọ. Ẹwaẹn ghi wi ruẹ mwẹ. Kọye. Vbene uwa ru emwa na wa ma. Ẹye. Vbene uwa ma na wa ma. Lare, wa i te ra khuẹ. Mẹ gha vbe ma mwẹ gualọ emwi ọvbehe mama, ne a rhie ba ẹre, ne a na miẹn wẹ, a ya mu iran ro ne ima egbe rre. Erriọ wa nọ ye, wẹ sẹ ye. Wẹ sẹ ye. Mu ẹkpo, mu ẹkpo ne u khian mwa. Iye ne ukoko ọmọ. Eni. Wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ. Wa wẹ ẹse. Ọmọ na. Ihe Osa gue. Wa kẹ ibata, ne viọ vbe odọ. Kọ, wa mu, wa ọfọ. Ọfọ. Mẹ ma nọ wẹ ghẹ ni wẹ, a deghẹ ọmwa ne ọ mu ọmọ ni ye. U nọ mwẹ, ya zẹ wan mwẹ wan. Ọmwa ne ọ mu ọmọ na ye. Sẹ ne I ya re, sẹ ne I ya re, emwi na ro miẹn hia, ẹ ru ta. Are, ọ gha kpẹ kẹkan, a bẹ mwẹ a te igho na gie ẹre. Diguẹ vba. Vbe ẹbọ na vọn, wa wẹ ne u hanmwa vbe owa na. Iye, iye ti vbe bọ esọsi yo, iye ti vbe. Esọsi ọgbua. Lada wu ya mu nẹ kọ. Kasi kua. Ẹbí àrùn ọ̀wẹ́. Kí ló ṣàlùkọ? Ẹ ba ke baba, obọ vba ẹre. Asan ma sẹ emwi. Gẹgẹ, uwẹ ni suọ vbe ọdọ na yọ. Baba ọkana, u dere evba, ẹgiẹgiẹ na. Ẹ gba ẹre, ẹ miẹn ọ ya udugie ọmwẹ na. Ọ gha ru ban, ọdafẹn iran rhie ẹre nẹ, ọ do mu ẹkpa rrie ẹvbo ebo. Ovbi mẹ a rre emwa na. Ẹyo, vbene obọ gha re, a gua ẹre. Ẹrinmwi ọre ọ khian na ya tugie ọmwẹ. Urhedian. Wa gualọ khian si ne u ya re ọkẹgbe ma, ne orhiọn ya ro ẹvbo a mu egbe wẹ ya ya. Ọ fu egbe mwẹ. U gha ye ẹvbo ebo, u gie ọmwẹ na fu egbe. I ma gha ghọghọ ke ọmwẹ, u muẹn o. Ọmọ na Osague, ọ ye gia rrie. Ẹ gie rrie. Ah, vbọ esi ẹre? Ọ gie ẹre ibiẹ ọe na. Ah. Ah, ne I ya wu. U ma wẹ ẹko na kpan nọ gbe ọmwa. Kevbe wẹ ọ mu idobo ọmọ ye ọmwa egbe, vbe a khian suẹn gha biẹ. Uwu. Lahọ, I ma wẹ ẹdẹ. U ma wẹ ẹdẹ. Ma wẹ ẹdẹ, tama nẹ, ma wẹ ẹdẹ. I mu itua. Te I khian biẹ, I ta nẹ, ya biẹ. U ma wẹ ẹdẹ, I mu itua. Ọ ma vbe ma wan ayọn ni. Wa ghe I gha tie ruẹn. Pastor Dọmọ, mẹ ne Osague. Vbene I ya ye egbe rran ruẹn. Dọmọ, enọ ya mwẹ tie wẹ, a wẹ ne uwẹ ni mu, I ma rẹn ẹdẹ ne uwẹ ni suẹn. Uzọla ne uwẹ wa dugie ọmwẹ ni, ọ khẹke ne u mu awẹ ni. Wẹ a du gie ọmwẹ ni khian, gie ọmwẹ na wa khian vbe obọ, uwa wẹ ni, ọ wẹ khian ye vbe gha ye. Ẹn, dọmọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹhẹn. Afiangbe Osa gu ẹre. La wo wo mwẹ ya bọ mwẹ. Sarukue.